Assalamualaikum. Cara mengobati batuk atau watuk yaitu dengan ini, brambang atau yang disebut bawang merah. Pertama-tama kita kupas ya, kupas sampai bersih. Ini ya, kalau sudah bersih lalu kita makan ya. Ini kita makan, langsung kita makan, dengerin ya. Yaitu ya, cara mengobati batuk, gak usah ke apotek, di pasar juga banyak. Assalamualaikum. Cara mengobati batuk atau watuk yaitu dengan ini, brambang atau yang disebut bawang merah. Pertama-tama kita kupas ya, kupas sampai bersih. Ini ya, kalau sudah bersih lalu kita makan ya. Ini kita makan, langsung kita makan, dengerin ya. Yaitu ya, cara mengobati batuk, gak usah ke apotek, di pasar juga banyak.